Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Iha domingu ida-ne'e, domingu Pentekostes. Domingu ne'ebé mak dehan katak Espíritu Santu tun mai umanidade, tun mai kreda, tun mai mundu. Ita hakarak selebra domingu, solenidade Pentekostes nian ne'e, bazeia ba leitura tolu importante tebetebes. Primeira leitura husi Atos dos Apóstolos, segunda leitura husi karta São Paulo nian ba sarani sira iha Korintu, terseira leitura husi Evanjellu São João nian. I domingu ida ohin mós ita rekoñese katak domingu ida ne'ebé mak fó mai ita abertura atu simu Espíritu Santu. Primeiru pontu, ko'alia katak iha Espíritu Santu fó mai ita espiritualidade ida atu ita moris hamutuk. Moris hamutuk hanesan maun-alin, moris hamutuk atu hatán ba bolu ida hanesan. Katak ita loke an ba dons Espíritu Santu nian. Dons Espíritu Santu nian fó mai ita atu sai pesoa katólika ne'ebé maka kriativa, no pesoa katólika ne'ebé maka produtiva iha moris. Iha moris loroloron, buka atu sai ema ne'ebé mak kriativa. Kriativu ho pensamentu, kriativu ho skill no ketrampilan sira, sai mós pesoa produtiva atu iha moris halo buat ruma iha moris. Karta São Paulo nian ba sarani sira iha Korintu, ko'alia kona-ba fundu importante ida mai ita katak iha moris buka hela de'it atu haklaken kriatividade ne'e. Katak kriatividade ne'e, intelijénsia sira, dons sira ne'ebé ita iha, mai husi Na'i Maromak ida ne'ebé mak haruka Jesus mai. Aman Maromak ida ne'ebé mak nakonu ho domin, nia haruka Jesus mai soi ita, Jesus fila fali ona, ou fila tiha ona ba lalehan, no promete mai ita atu fó nafatin mai ita inspirasaun, motivasaun moris nian, husi a vinda do Espírito Santo. Entaun ita loke an atu simu Espíritu Santu, ita-nia an sai templu do Espírito Santo nian. No iha terseira leitura, Evanjellu rasik, ko'alia mai ita katak Jesus Kristu rasik, ne'ebé mak sa'e tiha ona ba lalehan, haruka Espíritu Santu tun mai ita, Espíritu Santu hanesan duni Jesus nia iis ne'ebé mak nia huu ba nia apóstolu, dixípulu sira iha tempu ne'ebá, no ita selebra domingu Pentekostes, fó hanoin fali mai ita katak Jesus rasik huu nia iis iha ita ida-idak. Ita ida-idak ne'ebé mak sei dada iis iha mundu ida-ne'e. Inspirasaun, motivasaun ne'ebé mak ita iha, mai duni husi Espíritu Santu. Espíritu Santu ida ne'ebé mak mai husi Jesus resusitadu. Entaun Jesus nia iis, iis resusitadu nian, ninia iis ne'e iha ita. Entaun sai pesoa ne'ebé mak sempre fó iis ba malu, fó forsa Espíritu Santu nian ba malu, atu transforma mundu, atu halo mudansa iha mundu. La'o ba oin ho fiar ida-ne'e katak ita-nia moris nakonu ho iis Kristu nian. Maluk doben sira, lori iis foun, lori iis moris ba malu. Tanba ita ema ne'ebé mak fiar iha Kristu ida be moris, no Kristu ida ne'ebé mak sempre fó iis foun ba sira ne'ebé mak moris tuir nia, no banati tuir nia ezemplu sira, no hakarak hatama an ba iha ninia domin. Ha'u dezeja ba imi hotu-hotu domingu ksolok ida, domingu Pentekostes nian ida. Bom domingo, seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.